Tak kalau rajo kita mendirikan rumah di Minangkabau di Bandar Ruhun mulo didirikan rumah Banamo Bagala Pulo. Di Pangka Gajah Maharam di ujung Suarambi Aceh di tengah Rajo Babandiam. Tak kalau manabang kayu indak laraba dek kampo 7 hari rueh limbano jo limbano. Kalawi binuang sati tampeklah taduang bakualo tampeklah ikan baku lampai tampek iu baku bang diam. Susunlah atok silang sang mandi susun janjang gagak kainggok. Tagendeng sirangkak lari nan batungke akabahanan basandi batu intan. Urang baradai membawa teranju, urang makah membawa perak. Adai rumah basandi batu, adai basandi jo sarak-sarak basandi kitabullah. Pucuk sadundun matahari sirih sadahan manyularoh sadahan jatuh kamu saji tergantung di udara. Tergantung indak batali indak batupang di batang pawah jengki. Di ma batang pawah jengki antara Makkah je Madinah. Rumin sarumpun jo ilalang di lendo kudo pacah kuali di ambalau. Atok kaco dinding camin mako dihiasi malah rumah serato tabi jo tirai supaya ame jelo manjelo. Ladi atok banta gadang la tahampa lapiak permadani lapiak pendek sidayang baduri tiuk sudui batarang di tengah-tengah babulan-bulan. Ragulah putih mana rawang ragulah sultan main patan itulah rumah rajo kita. Palano di sandiang bakap kudo taparik di jerami. Carano kami datang dari Pangka minta dimakan sirih kami. Namakanlah sirih di datuk. Layang-layang tabang melayang melayok ka koto tengah banyak nyampe puluh hampe. Indah carano alang kapalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang nan rape. Itulah carano nan pai pulang dari Pangka dari lalu ke ujung. Jika dia tong kepada sirihnya sirih kuning tampuknya ri. Gagang bayar gai saruaso. Setahun dalam panggulungan layu indak bahkan bertambah hidup. Jika dia tong kepada pinang-pinang si herok-herok mani tumbuh di kida rumah gadang. Setahun tupai memanjek haram basuh jo buahnya. Entah ke orang aliulah, orang batuah hidup-hidup, orang batuah sampai mati. Jika dia tong kasodanya soda putih langkitang lawi, putihnya membanak balam. Soda kuning langkitang lawi suku dam sakati limo. Aragoi ndak tah aragoi jo nagari. Makanan anak rajo-rajo makanan sultan jo pangulu. Itulah jini nan penyapa kami bakeh sultan. Makanlah sirih sultan. Itu persambahan makan sirih. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.